Balawa yin e debo e bi ejenu Olodumare oba jiki adige ogege to gbe le aye ro ibe yin agbe lagba iba laja to n to goro iba jogede to wa gbagba eni ya mi o so manga apade mo agun ologi je oru iba yin e bi e deku o bi e legba ti to ara mo be gani mo to so be ba lu ko ko so Iba! What do you know about this one, Farakata? What do you know about this one? Go to corner. I go ya. If you keep on going, you have to pay that. And you don't want to be a dummy. And you don't want to be a dummy. Or a tell you to see you to see you have a very in Balo. If you keep on going, I have a very in Balo. I go ya. Kadebo, it's all right. It's only the two. It's on there. Don't let me go. I think you'll get a good job. You better you'll get a good job. Ope babo nku o fe igbawo o sa meyo ti sa won ni le o wa ro o ni pe o fe se gbe yawo omo o fe igbawo je wo gbadi mo lo fe igbawo igbawo owo to po ti o lo nka owo to si owo be to si tun jade pada ninu lo fe o eyin iya mi o so mo nja e fa se si loni kejo ri be kejo sebe e fa se si loni ejo ri be jo sebe ibi aba ni ke dari si ni ke dari si ibi aba ni ke ya si ni ke ya si Jackie, the guy, you need to be for you, Kiki, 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 Ki